Abu Ammar, aññí zeén Kamal Abu Hilal aijja bou fuain loiyóre mukáifor mazé gúm zair, tattú yó aijja mukáifot gúm zaibálla. Tattú yó cúkkurbaré Borakor gussó, Jamalor gussó, cúti de kini búniye raháibálla aijja accíl. Aijja te Bormar zolomor mazé fori táikke de. Aijja añára ítar maa boin ókkol galali gorí de. Bout guruf asé. Ítar maa boin ókkol dui farar de. Accá, aññí tuáñre ekkán hotá hoói. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ze ze decót asé, Allah beggúnore hefazot rakók, cántit rakók. Aññí hámica cántir agot hoói, walakin ocántir thaimot. Allaye ziyán goré yián bálar lai goré. Imam Abu Hasan ekkán mokta diyé. Murubbi, duniyar mazé uggúa insanore zodi buzáiyore zodi norom gorí no fare de óile, buzá gora foribó de, aññí buzái no zanir, noóile buzáito saidde manúic íbattú demak nái, duiyán jinis iín buzá foribó. Noóile uggúa 1 bosóijja fuare 8 maicce, 8 maicce fua. Górot aile motto baf dekíle uggúa amburi aiyé de fua. Allar ummá demak diyé de, demak esile dóri baf. Maye dhak maille maare. Aññí añár hotá hoói. Añár górot uggúa ziyar fua asé 8 maicca. Aññí lamba bazu finíle íba añár dháke aiyér fakka. Iín añáttu buli no, fottí goró de. Toi kissú misal di hotá hoór mani maincé buzí falla. Aijja Abu Ammar, Abu Ammar ite añár egana yó no, aññí taré zindigit no dekí yó, taré no siní. Lekin tar zoban loi añár zoban loi uggúa. Abu Ammar, aññí zeén Kamal Abu Hilal aijja bou fuain loiyóre mukáifor mazé gúm zair, tattú yó aijja mukáifot gúm zaibálla. Tattú yó cúkkurbaré Borakor gussó, Jamalor gussó, cúti de kini búniye raháibálla aijja accíl. Aijja te Bormar zolomor mazé fori táikke de. Aijja añára ítar maa boin ókkol galali gorí de. Bout guruf asé. Ítar maa boin ókkol dui farar de. Accá, aññí tuáñre ekkán hotá hoói. Beggúnor loi mocuwara gorí de, aññí Borma no dekí. Bormar babote honó tarik ó no zaní. Beggúnor loi ekkán mocuwara gorí. Accá, tuñí aññí Bormar loi matir de añáre gail dile. Tuñí mator tuáñre gail dile. Éçe zole zole fata há hái. Decór mazé kissú lota fota gula táke. Decóilla gula iín honó besakina goré de no, Allar kuduroti faárot ó de. Bangladecór mazé uggúa futka gula hoó, hóro hóro miça miça fagile. Iín éçe zaile háile fet bóri zagói. Aijja ítara e jinis iín hái. Aijja tuáñra añára ze tará gail dir, aññí Kuranot át diyóre hoóin de tuñí tarálla zindigir mazé uggúa riyal tiya dan no goró diya. Lekin tor dó firbi tuñí tarar maa boin mizanot tuli felor. Sorilot tuli felor, cótolot tuli felor. Toi ekkán hotá gura Ruáingattú fusár loidde aññí. Aññí zodi Bormalla matir de añár maa boinoré zodi loi felor dóile, tuáñr mator dóile, aññí tuáñr hándan tiyaré loi felor dóile, muúntu aidde duniyanor mazé Ruáingalla matibó dibo honnúa arekkána gorí hoó, aññí tuáñrar gail iín beggúnoré matár uore loi. Yáhi, Allaré dhora sána. Yáhi, Allaré dhora. Koum hoó dibat uggúa raza uçíle, ítar fisóttun 100 doroza diba. 100 dorozar mazé dekódde íte háit háraf, tóile ítar maa boinoré galagali goríbar hók asé. Íte zodi 100or mazé zodi duiyán golot gorédde óile, fañssán golot gorédde óile, 10cán golot gorédde óile, tui ítare gail di no faribá. Kiyá? Arobir mazé hoódde nisba fil miya. Eçé misal, ya guruf ibár mazé 100 zon tákidde óile, 500 zon tákidde óile, 450 zone gari solo. 50 zone no solo de. Misal, gari hádis goille nuzum aiyé né, morur aiyé né, fil miya golot hádde. Fil miya ze golot zadde, ítattu gerama diya fore, gunore diya fore. Yá yó Abu Ammar Jununi, tuñí ítar maa boin dui felodde, háli ítar golot tuñí ki deikkó de? Beggín WhatsApp-or hotá, beggín façaiya fúinno hotá, imuttu ziyán hoói yían. Yáhi, óit fare mumkin manúic íballa misá hotá hoór. Óit fare manúic íba bála hám gorí dibáre, nise félai dibálla buli, bonnai zoribálla buli, koume banai banai hotá hoór. Yáhi, inta ma cúft céi. Allar nobir uggúa hádis asé. Aró mumkin añára dhoóñr dhoóñr gura gara, ikká ikká manúic Arob dólor manúic loi boiyí de, entú dekkí de, tahkik gorédde. Hátta burai gorédde éçe uddúa, endilla góla diyé de dahá foribó manúic íbare hókum goitté. Endilla uggúa hádis asé de manúic, tuñí Abu Ammar Jununi kissú no dekí, raite dine asó ítar maar fisé, ítar boinor fisé, ítar bou, zir fuar fisé, ítar fuar fisé, ítar decóttar fisé, yáhi tuñí hondilla dec muhábbot goró de? Tuñí hondilla Bormar ador goró de? Tuñí hondilla Ruáingar ador goró de? Wallah kaddab. Tui 4 bosór ekama loi eçe táiballa buli etún funda hín goródde. Ar kissú no. Malaysiar mazé noóile honikka dalali gorór, noóile Pakistanor mazé honikka dalali gorór, noóile Indiyar mazé honikka dalali gorór, noóile Bangladesh. Hailla ekkán mokta tuille aññí. Bangladecór uggúa dhoóñr manúic hoiyé de, Ruáingare zedún zulum goijjé, Cék Hasinaye gorá baiyé de, Bormaye hodún manúic diyére. Kiyólla? Ítara eçé tákok, eçé tákile ítarattú endilla endilla añára faida hásil gorí fari hoi. Noóile Bormaye minawwal Bormat zaitói. Kiyólla súnna súnna bái, TikTokor zamana, YouTubeor zamana, ítar nam dóri dóri ítara gail de. Óit fare, óit fare yían tui mani lois. Hailla benne tui moribi. Íta aró muúntu 20 bosór táibo, 50 bosór táibo. Allaye toré hísab kitab gorí jonnotot der dóile ítalla bóle toré jahannamot dorgat tíya gorá rakíbo. Íte moille ítattú maf sai faros fán. Gom no. Honó manúic bála ham gorér, ítare eri de. Tui ítarar asrar no zanos. Añárar Bormaiyattún ek lombor ekkán háraf ham asé, yián ki hoór né? Manúic uggúa loi no mili tomili tuhumot de diba. Manúic íba háraf né, bóki-zóki né, munafik né, misá hotá hoó né, ítar loi soli sa tui. Aijja óite 15 bosór age, 16 bosór age jamatot gelam. Jamator mazé uggúa Pakistanottú uggúa cék accíl, manúiccúa nurani cókol, beci cúndor. Íba ekkán hotá hoiyé. Hóde añára jamaat ókkol ókkol, toblig ókkol ókkol, toblig ókkolore galagali goré. Hóde lekin añára háraf dile, tui añárar loi miyé sán age. Tui añárar loi aibói, añára ki galar hotá hoi, gom óibar hotá hoi, na kafiri cíkai, na kufuri cíkai. Tui eçé no aiyóre jamaat háraf, jamaat háraf, tor jamaator zindigi háraf táibo. Tui aiyóre milile na, hé? Uggúa manúic bahár zere mas dóre. Hóde walla bahár yar mazé beci mas fa. Tui te aiyóre tui hoói de fúinno de tui no dekós. Tui ebbar zai sa, zal tal loi borki lorki loi fonna sa. Manúic uggúare galagali gorí fai de tui tóile no solos. Tui tóile, ya akhi, ite arjal bi miliyon Bormawi, ite Saudi Arob sári, ite dec iyánot giyé de yián. Bormattú aiccé de maincóttu fusár, ek din zot dile 6 mac biza táke de, endilla ekkán dec. Zurani ali ekkán fuana, ya akhi, ziyól deikkó né Saudi Arobot ze honó ziyólor dorozar mazé bar kule gas táke de, eçé manúic gúm óile gúmot fori de gúm zai fare. Fuana de tálla, Borma Bangladec endilla ekkán hótara dec, moine meçir dec. Zot dile meçi no fúa de 6 mac. Endilla decor mazé ítara bái Mogor dhore dhore zolo zolo táikke de. Uggúa marto, duwá marto. Tui no mariyóre kén ítarar fisá fori tákos? Tui no mariyóre kén, kissú no goríyore kén tui tarár ma bóin loi fori tákos? Khaf Allah. Allaré dhora bái. Ruáingga endilla dhóngco ói zaiboi. Ruáinggalla matoiya no táibo kiyá? Saudi Arobot ezzonor duare kena nái. Abdallah Maruf maitté, íta golot. Mafi muckil, ítar ma bóinoré dui felor. Íte golot goijjé, sáza faibo. Ayyi wahid ikhti, íte golotor sáza íte faibo. Aijja Allah yarhamu Abu Shama, houwa maincé gail no dode. Gura jaliyat rasta ma barabari, jaliyator ma bóin loi felaiyó. Jaliyate tuáñre ki goijjé de? Jaliyate ze ham ín goijjé, oinno honó ittari gorí no fare. Kullu dór zat dór mazé. Zat dór mazé te añára ekkán bálai goijjé dé óile kiyamot bór taráre añára dua gorát tákiyum. E Alfar Momiya settac belaiye, helaiye, felaiye óite loi zedún ekama diye. Ítara añára maitté to sur. Mafi, maktalam ítara sur. Beggín sur. Añáttu hoçiya háiye, tottú hoçiya háiye. Tui sur no rakibi to, hái dite rakók goi. Jaliyatore tui háram no hobi, kiyá? Añára toré zaile aijjó izzot goró to. Goijjé dite rakók goi. Hotágan buzíbar kucíc goríba gura Ruáingga. Ruáinggar ma bóinore endilla gorí galagali goillé Ruáinggalla muúntu aidde, añár beçiye hoóde tuáñre endilla gala tuñí kome fela no maitto. Háile benne toré tor fuaye hoibo, oba añára rasta dhári no fari, kome. Toi beggún no mati tákile kome ham hone goríbo? Endilla gorí ekzonor mare ekzonor dui felaile komolla hone matibo? Amerikar mazé ki uggúa? Íte hotodin thai mai fini ere kot tot fini urjil. Ítar ma bóinore gail dite, dite, dite. TikTok, yaki, tui añárar luk aibo oinno kome buzé. Bade niya barnamij nille torjuma. Yaki oinno kome fúni añárar set. Añárar TikTok gail bade nai ka? Ador gorí buzé no fare? Hotá hoó diba duroilla asé. Bodda itta aiyó. Ó ma suda itta ai. Hotá dunú uggúa. Awas loiyére gail de foro fei de. Aste gorí maincóre buzái fare to, ador gorí buzái fare to. 24 gonta yaki beinna ei makta aiyén. 15 gurubot faiye falla. Ehe, aññí yó zodi koumottú ficcá zari goi, tui e koum ibáre báca hone loibo de? Hailla yomol watan giyé de na Saudi Arobot? Allar kosom gorí hoódde tin motto sokóttu faní aiccé. Aijja zodi añár dec tákito aññí endilla alom loi rasta ma fakkáitam. Aijja zodi añáttu dec tákito aññí añár alomor mazé, añár alom, añár garir mazé añár alomor lom mari aññí fakkáitam. Aijja añáre fulice rastar mazé istikbal goittó, lal ful dito. Iín beggúne deikkó de hotá hoódde. Añára zetará eçé dhoóñr eçé óiyi, ítarar hók añára kúci goríbolla, ítara añárar mana nogorér, kanun maniyére. Lekin ekkán buzíbolla hoódde, añár decóttu aññí arekkán gorí ki óitam? Nifrah ziyada yani. Aró bicí kúci óitam. Aijja añárattu dec nái. Aijja ze honó ekkán idarat zaile nanan dhoilla fulic dehá za, ikká dehá za. Aijja añár decóttu añár sasto bái uggúa táito, añár futu bái uggúa táito, añár moto bái uggúa táito, añár hakku uggúa táito, añár sasa uggúa táito. Aijja añáttu dec nái, beggúnottu maharum. Toi ze mate tar fisá zodi tuáñra endilla fori táko dóre, maharum kiyamot bór táikkum añára. Dec hone loi dibo de? Dec keéngorí lo de? Bangladecóttu cíko. Boinna dec keéngorí deikkó na, razare taiyarat tuille, helikoptar tuille. Borma óiye, bana fan háli noóibo. Kissú akol ano. Báiyain gurube ma bicí murubbi ókkol asó, dhoóñr dhoóñr manúic. Aijja aijja dók tuli zagói, honó golti óile maf zuf gorí diba. Assalamu alaikum jamian.